Pasupasu begeonmu sian tulang sian ompu. Na boha pe balga ni roha ni tulang, songon on ma tingkina. Ro ma sangap, ro ma tua, ro ma angka rejeki tu ho rakyat i, suhut tu angka pomparan ni iboto nami. Gabe ma jala horas, mauliate ma. Gabe tulang, huuduti ma tulang. Huuduti hami ma. Songon i ma huuduti hami ma ate. Asa hupasahat hami angka pasupasu tu hamu saluhutna. Angka pomparan ni iboto nami na saur matua. Na parjolo pahompu panggoari. Parjolo. Sumingkir parjolo. Pasupasu nama hami tu pomparan ni iboto nami na saur matua. Asa tamba sangap tamba rejeki di nasida saluhut. Asa tarpasupasu nasida aha na niula na tanggung. Hupasahat hami ulos na raso. Sipalas daging asa las roha nasida. Ulos na ganjang. Asa ganjang umur ni ibebere nami, nonggol nami saluhut. Baen tigorna na lehet iba. boru nami. Asa sahat solu sahat bontean, sahat ma tutu saur matua di amangboru namboru nami. Baen musikna na hombar tusi. Bulan, bulan. Ompu Anggi Situngkir, Peter C. Situngkir, Rizky Situngkir, Ompu Ester Situngkir, boru Sagala, boru do amangboru nami, uruti ma. Taruti ma muse, Pademi Situngkir boru Armata, terus taruti muse, namboru nami, namboru nami, baen ma musik na hombar tusi. Pangarno Simanjorang CS, Nampoltak Simanjorang CS, Nampari Simanjorang CS, Nandea Tungkir CS, Nayangel Simbolon, Pajogi Sitanggang CS, Panikolas Sitanggang, musik na hombar tusi. Diuduti ma muse tu Pamarulung Situngkir CS, Padina Situngkir CS, Parohani Situngkir CS, Parosda Situngkir CS. Nami do namboru nami, baen ma jolo musik na hombar tusi. Songon i ma pedoman di hita, hita suhut namboru bere-bere. Molo dibilangi hita, oh, malas hata do. Iya, iya. Alai malas songon dia pe molo tumpuan pe CS dope sian Pamungkas, las ma rohanta. Adong dope na sian Pulau Alaman on, molo boi ma pahami pe CS muse. Tarlumobi ma angka boru Parhobas. Pos rohamuna, sian Pulau Alaman. Songon i ma di hita suhut. Songon i ma amang boru. Uduti nasiam, pangkasi nasiam, mana? Olo hami nunga tung las rohanami mandereng hamu saluhut. Naung singkop angka pasupasu hupasahat hami. Alai na mangaraduti saluhutna angka ulaon. Mangaraduti saluhutna angka ulaon. Ingkon on pasahaton nami do tu parhata dohot boru siapuluh. Ro ma hamu. Iya, parsinabul nami. Situngkir Sastra. Iya. Tunggu, partingkian nami. Oke. Asa hupasahat hami tu lae nami na patureturehon angka ulaon on dohot na mangulahon ulaon parsarmatuaon ni iboto nami. Parhata na maniroi dohot na mangulahon boru siapuluh. Baen na huparsi. Gabe, gabe. Iya. Pamupus. Jadi sian tulang Pamupus hupasahat hami ulos na las tulang. Las ma roha ni Debata, ulos na ganjang on. Sai ganjang ma umurnuma, dapot pansarian hamu manang tu joloan na ro. Parkibot nami, asa hupasahat hami ulos on, baen kibotna. Na lehen tu jana ma. Sahat ma melangkah tu pariban ate. Ah, pakai masa ke bapak. Na marpariban i. Olo. Horas ma da ompung. Jadi, mauliate ma, santabi godang ma di hita saluhutna jo ate. Gabe, gabe. Molo hami somalna songon i do. Apalagi andorang so sahat sian hami, sian tulang rorobot Situngkir, ala parengge do hami Situngkir on. Jala mangihut do i tung. Targanjang pe otik on ndang masalah, sandang do hami ate. Sihol rohanami, mambaen lagunami tu iboto on, ala huboto hami sipartangiang do ibotonami on, tu pudi namborunami on. Lagu ro sehatna, ro dengganna, parniulaonmu, parngoluonmu di pangarantoan. Pangidoan nami andorang so sahat annon tu na mandok hata na barikut, so tung lupa hamu tu hami ate. Ala memang sama-sama Situngkir do hita tu, yakin au ndang na laho lupa. Dung parmonding ni iboto nami on, tu ulaon-ulaon berikutna mungkin ndang adong kurang tantu di hami Situngkir Ruma. Alai tong do hita na mardongan tubu, na marhahamaranggi, sian pomparan ni Ompunta Simarmata. Di hamu dohonon nami sahali-hali tutur, bere nami dohot angka ibebere nami. Hami sian tulang rorobot, parjolo nangkaning hupasahat hami, horas pir asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimu saluhutna, luju-lujuna angka pansamotan. Adong saotik hupapungu hami nangkaning ringgit sitio suara, songon na mangurupi hamu di bagasan ulaonta. Dohonon nami ma songon hata ni situa-tua, sititi ma joro pamoran pangalahoanta. Molo tung songon i pe na boi pasahat hami mangurupi hamu di ulaonta di bagasan sadari on, asi ma roha ni Amanta Debata, balga ma pinasuna. Tamba ni muse di hamu amangboru nami, di hamu angka bere-bere nami. Sian hami tulang rorobot huboan hami ulos 11. Parjolo ma i pahompu panguaran dohot tu anak lima. Baru tamba ma tu opat boru. Baru tamba ma tu pahompu sian boru. 11 ma na boi tarpasahat hami. Asa tung sada pangidoan tu Amanta na martua Debata. Mangalani hian ma hamu, di jolo pahompu panguaran, anak siangkangan nomor 2, nomor 3, nomor 5, dohot boru, dohot pahompu sian boru. Asa hupasahat hami ulos na ganjang, ulos sorong rambu. Baen amang gondangna, Sibunga Jambu i ma baen. Jadi, di na ro hulahula pangolian sian Pa Prido. Aprido. Iya, betul. Aprian. Aprian. Ai dia iboru i. Ai sampai tulang. Songon i ma i. Balga ni rohanami na sai tung di gogonami huboan hami marhite sian pasupasu onom. Asa hupasahat hami tu helanami dohot di pahompunami ulos na las on, asa las rohanasida mamereng hami saluhutna angka hulahulana. Ai adong pe na marlobi hurang, Amanta Debata ma na mangapulpapul hita ate. Ate iboru. Baen pargibotnami ai sipulpulon iba. Gabe ma tulang. Molo hami mandok, nang padagodang sidohonon nami. Holan sada hamu hu dolok hu toruan. Ida sa pangidoan nami tu hamu, nunga las roha nami. Mauliate ma tulang. Di bagasan ni on, anggiat ma angka joloan ni ari on, ditambai Tuhan ma angka pansamotan dohot pangomoan di hamu saluhutna. Songon hata na matua na mandok, dang pintas saur mandapot, songon i di hamu sogot, di pudi-pudi ni adaon, songon sai songon i ma dapot. Emma tutu. Bulung ni buniara i ma manangke manusua, na di huta Ubeda, unang dapotan mara, na di pangarantoan pe unang dapotan mahua. Emma tutu. Putik ninna napuran ni atas ni Simanggohi. Molo tung hurang pe pasu-pasu nami, hula-hula saluhutna, Amanta Debata ma na manggohi. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu Tigaras. Nunga sahat adaon na baen tu tonduna, baen hamu, sai sahat ma hu panggabean, sahat ma hu panggabean. Emma tutu. Ompu ni Tongkol. Atau pengarang tema, terena, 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 buku, Tujuh. Asa anggiat na, asi roha ni Tuhan. Sian tangiangta saluhutna na di na lolo di tolu Tuhanta, asa herbang tangan ni Tuhanta, tu pahompu si Fikron. Asa anggiat, betul. Pasti di nasida. Songon i ma silas ni roha nasida, angkup pardalanan nasida dohot sarumatua nasida. Sai dipasu-pasu Tuhan ma pahompu ate, di pudi-pudi ni ompung on. Pos roham ompungku. Mungkin kan adong na marasa bosan. Sabar hita, baen ma satiari ro, pasu-pasu ni Tuhan di pahompu ate. Pos ma roham, marhite tondi ni Tongkol, anggiat diulomi Tuhan, sahat tangiang nami tu Tuhan i. Sahat tu hamu, khususna tu hamu khususna ate. Songon i ma, pos ma roham, i ma tangiang nami tu saluhutna. Anggiat ma marhite tangiang nami, diulomi Tuhan angka tangiang nami. Siap, Ompung, asa sahat pasu-pasu i. Sai sahat ma, Ompung, ninna. Iya, siap, Ompung, hau, Ompung, i. Parjolo di tulangku, dohot tulangku sagala. Mauliate ma tulang, di angka poda dohot pinasahatmuna tu hami. Beremuna, ibeberemuna, di bantuan ni dengan on. Molo tung songon i pe tulang na boi tarbaen hami di panjalomuna tulang. Sai marpasupasu ma Tuhan tu joloan ni ari on, dipasahat angka las ni roha di hami saluhutna, beremuna nang beremuna. Songon i ma tulang, hata pangampuan sian ahu, annon ditambai abang, sidok boti ma tulang, mauliate ma. Jadi, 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 abang. Tulang. Hujolo jo sahat tulangku, Ama Eka dohot Ama Uten. Hujolo jo sahat tulang. Ro nasiam, hujolo nasiam saotik. Hujolo sahat tulang. Tulang Ama Eka. Tai dia Ama Eka, lae. Sian liat i tulang. Na martulang i, di bagasan kurang sehat do ibana on. Sai tong do goarmuna i jou tulang. Tu jabu dolok. Sude jabu nami angka beremuna, i angka jabu dolok jabu nami. Sampe buruk ibana i tulang. Ingkon dibuka pintu i antara nami, baru hujolo nasiam. Di sana i tulang, atik adong na hurang na lobi. Di na godang tu nasiam, marpanganju nasiam tulang da, dohot nantulang. Holan sahat huantar huta on di na godang. Dung jam 6 pagi, tarlului do jabu ni tulang. Jala tarhutaruhon tu jabu ni tulang. Las roha nami nantulang. Pasahat hamu do angka silas ni rohamuna marhite na godang. Hujalo hami do i nantulang da. Sai marpasupasu ma Tuhan. sae bangkar, sae di angka dosa pangalusintereng on, pangalusintereng. Tulang nami saluhutna, na ruang keluarga, sandari tulangku. Di sini di tengah, tulang sian. Tulang, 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 kayak bang, sude. Raja berita, tulang, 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 tulang. Molo tu marita tulang na dope do ari, las parau tulang na. Molo tu, baca bang parusik. Baca musik coba. Baca musik nomor tu siapa? Di nasiam tulang nami, inang tulang nami. Songon i do di tulang nami, hulahula nami, tulang Sagala pangoli. Nang songon i tulang na rorobot nami marga Situngkir. Tung i nama las ni roha nami tulang, tulang. Hubereng pernah tampak ribu nasiam di ulaon ni inang on apala sadari on. Anggiat ma tutu marhitehon tangiang nasiam di parborhat ni inang on, inang, ingananna parsatongkinan i. Boi sude dibaen Amanta Debata sahat mataluhon ingananna rap pudi. Tarlumobi di tangiang nasiam saluhut tulang nami. Tu hami angka pinompar ni dainang on, anggiat ma tutu dibaen Debata sada ni roha di hami. Di na laho sude mangulahon hasiulaon ni dainang on. Asa roha dame di hami, i ma dame na sumurung na sian Tuhan. Sahali nai hupasahat nasiam tulang nami, tulang na burju, tulang Sagala, nang songon i tulang nami Sagala sian Pangolian. Lumobi ma tulang nami muse tulang na lolo. Sai Tuhan Debata ma na pasahathon sude angka sinangkap ni rohanta. Nang sude na pinabaenmuna tu hami keluarga pinompar ni dainang on. Anggiat sada roham tu angka ari na naeng ro. Molo songon i do boi tarpasahat hami hata mauliate tu nasiam saluhutna. Gabe ma jala horas, Tuhan Yesus memberkati. Gabe, gabe, gabe. Hami sanga marhite somba sahat tu hami pasupasu pahola ni angka tulang nami on. Baen gondangna padapadapa i. tulang nantulang na boi tarbahen hami, dalan nami, parsomba ma sian tulang nami. Asa dohonon nami ma songon na nidok ni hata na matua. Arirang na marhalto di angka na robean. Horas ma saluhut tulang nami, tulang na manjalo. Suhut gabe na ra. Songon i ma tulang, sahat ma nasiam. Hami dohot raja ni amangboru nami. Ate tarsongon taparjeki di hami saluhut. Tarlobi ma di pomparan ni inamboru nami na saluhut. Baen ma hasahatan na i. Padomu tu sitio-tiona. Baen ma marani. Mangarade ma hula rabu haha amak Tondang. Hula-hula, hula amak Tondang. Hula-hula nami, hula amak Tondang. Dohot hula-hula pangoli ni pahompu panggoari ni inang nami on, Sitio. Dohot donganna, baen gondang togu-togu dohot gondang hula-hula. Songon i ma di hamu hula-hula nami, hula amak Tondang dohot Sitio. Horas ma raja nami. Horas ma raja nami. Jala raja nami, mauliate tu Amanta na martua. Di sian na boi hita pajumpa di acara na nidok on. Iya, betul. I ma di na marhite on. Di na mangguling ari namboru nami na saur matua on. Di sian i ro hami dison, hula-hula nami, hula amak Tondang. Marsabardalan hami dohot anggi pahompu nami Sitio. Tung songon on pe amangboru, di haroro nunga diharuskan hami, tung i ma na ulina, tung i ma na denggan. Iya, ma tutu. Andorang so diuduti hami amangboru, jolo diuduti hami, jolo diuduti hami. Gabe, gabe, raja nami. Amang pande nami na malo. Gabe, gabe. Di naeng pamongkar ni tortor nami, naeng mangaliat ma hami hula-hula Tondang dohot anggi pahompu nami Sitio dohot saluhut odoran nami. Asa anggiat marhite liat-liat nami, liat panggabean, liat parhorasan, di saluhut pomparan ni namboru nami na saur matua, di anak di boru, di pahompu, sahat ro di hita. Adong didok na tua-tua, tinungka hotor-hotor, disangkup ni parliat-liat. Hami ma hula-hula Tondang na mamungka tongtong, alai singkop ma jolo di hami gondang liat-liat. Marhut ni amangboru, siboan boras asa tuson ma marbaris, siboan rudang boras dohot sangkri, dison ma di tangan nami, adat dohot jala uhum di hita na marhula-hula. I ma na parjolo, eme na marlundu, asa marlundu ma tutu di hajolmaonmuna, di saluhut angka pomparan ni namboru na parjolo. Na marrudang, asa marrudang ma hajolmaonmuna. Na mangihut boras ni, boras siribur-ribur. Asa songon pandok na tutu, asa pir ma na pongki pambuka na parsalon. Pir ma tutu hita na marhula-hula. Lunju-lunju ma nang dalan ni pasahaton. Emma tutu. Na mangihut boras santi nami, santi madingin, santi matua. Dalan nami mangurupi hamu marhite ritmis dohot suara. Manang boha pe amangboru na boi tarpabuka hami. Songon dalan nami manungkun hamu di ulaon pargohan ni namboru nami na parjolo on. Tuhanta Debata ma na manggohi angka pasu-pasuna, asa dapot songon pandok na tutu, asa tintin ma na tinota, hotang bola rotang ma pangorona. Otik so sadia na boi tarpabuka hami sian hami hula-hula bola na hotang. Mandohot sitio nangkin. Mandohot sitio nangkin. Dohot haha anggi parhundul nami sitio. Tuhanta Debata ma na manggohi angka pasu-pasuna. Emma tutu. Antong amang pande nami, naeng pasahat silua ma hami baen na partusi. Boru nami, boan hamu tu son na hombar angka ulos sipalas dabu, sipalas dabu. Jadi, andorang so singkop i hami amangboru, adong hata na tutu na tong. Sada silompa galu, ulos silompa bulu. Molo boti sada-sada, molo pasahat hami marhite ulos nami. Sude ma molo pasahat hami na dohot molo. Asa tu jolo ma pahompu panggoari. Pahompu panggoari. Di bintang sitolo-tolo. Ai sipata ndang boi dipinta hami, i ma diboto ho. I ma di na marhite, di na marhaha-maranggi. Amangboru nami on, boru on di Baladingi, boru nami na sirmanto. Di sian i ro hami hulahula nasida, hulahula ni amanta, naeng mangapusi diri nasida. Asa anggiat marhite ulos na ganjang i na pinasahatna, ganjang barita gabe, ganjang barita horas tangiang nami sian hami hulahula Tondang, sian tonga-tonga ni pamoruon nami Situmorang. Tarlumobi di pomparan ni keluarga besar Ompu Wiktor. Alani, baen ma jolo musikna. O Jerusalem, kota mulia. Dicabai. Ibuki hami muse asa tu jolo ma parsanggoman pahompu sian anak. Parsanggoman pahompu sian anak. Hami generasi muda. On ma gabe generasi penerus di tema tongon di dalam. Asa ro di bere nami. Baen musikna. Hidup ini